agütsü. Rongsen agi teperiba mekümtet, asen sarasadem tashi tenlati. Tsüngremer wadanga nüngzüka li, nübur jenti ano sama li. Parnok tenu sangta jungsang tongba nung, nai akokba agi shilem agiyang. Na kümzüka ka kar samara, kotak yimli nung mapensa. Nai talangi metetaka ana nung, samar tema asoshi khuret benang. Tsüngremer wadanga nüngzüka lir, nübur jenti ano sama li. Parnok tenu sangta jungsang tongba nung, nai akokba agi shilem agiyang. Kü netu agi kotak li nung, nai sayuba nisung kar ngura. Kotak pelatsü Tsüngremi ashitsü, ne mapa asoshi na moajang. Tsüngremer wadanga nüngzüka lir, nübur jenti ano sama li. Parnok tenu sangta jungsang tongba nung, nai akokba agi shilem agiyang. Nai akokba agi shilem agiyang. Ano koshi, tashi tuluba nung Kibuba tenzüktsü ta asüba ken tajung, jala anunglai tenogo, iba ken ajanga, tangashirtem aser tatener Tsüngrem nüngsang asoshi maneni moajang. Maneni dang, class 10 aser 12 nung, takok tulu ngur jala jabaso kuinaka pelatepdaki nenok tepela nung arogo nunger atener, aser nenok ano tali tajungba temaba ya tutsü asoshi, teti nenok asoshi sarasademtsür. Shirnok tera agi tamakok ngur tezü danga jashia lir. Temeim jala jabasotem, tamakokji takoba tongshi lir. Anungji nai taküm ano meranga züngtsü, aser taruba nung na jenjang tajung akümtsü, takok nguyonga aotsü anungji tezü madangi. Sarasadema meranga azüngtsü asoshi, tamakok ngura aliba jala jabasotem aser tsürabur kibongtem dang maneni sanaker kama lepshia metetdaktsür. Tanü onük nung ajemdaker ano telok ya ken ka tentsü, ken züngdangba 434, ken jagi ashir, amangji süitemba dang, yipru mesüitem tashi, asüng tesangwa imlang, tsüngluji sür külen, timla o. Iba ken ya tukong 1 aser 2 music director Mr. Talimer ni anir, asenok ajaki külemi tendi. Tenyarula tanüba ma, mangashiba taküm o. Teimla indang jembia, tesüneptsü o ashir. mesüitemba atang, yipru mesüitem tashi, asüng tesangwa yimlang, tsüngluji süir külen, teimla o angatsü ni pelar, kü mulung nung tejashi seneptsür. Teimla rongnentsü ama, tamang tashi kokteter, asen Kibuba arua, leper tashi samatsür, arung teimla apensang, kecha shi mulung jangi, osentsü wangshi teimla, kodanga nai tedoktsü. Teimla o angatsü ni pelar, kü mulung nung tejashi seneptsü. Tao nung asenok den azüngtsü shimteba lai, Isaiah kaket tapu 40 tukong 31. Saka shirnoki Kibuba dang yimla alir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashi kanga ki atutsü, parnok asemtsü, aser ani süta malitsü, parnok jajatsü, aser melulatsü. Tao nung asenok den lemsatenba onükji teimla. Teimla ya asenok kar ani shirtemi petrol ajanga mesüra diesel totsü ajanga aor, saka engine tatsük kama lidang mokonga kümdaktsüba, süngjema kümdaktsüba ji kolen ya lir. Kolen ya mapang shidak nung memelenra, aser ya tembang adokra, kar todak nung, kar nung mi adoker, aser karji rongser. Anungji mapang shia asenoki kolen koba jenjang nung lir, ajunga sü majung, aser tema adoka sü masü ta mapang shia asenoki repranga kolenji melenra, kar ola tajungba, tanükba, aser tajungba nung asenoki karji amshiteter. Teimla ya asenok taküm ka alitsü asoshi kanga dang tongtibang lir. Tang asenoki azüngba lai nungji asenoki meteta lir. Teimla jagi asenok nem tashi tasen agütsür. Mongzü nung tashi kanga ama, ozü ajak dang nungi mongzüi temaba talangba ima tuteter. Mongzü tashi taitba. Yamaji teimla jagi, temalen jagi, mepet aten tanga ima tudaktsür. Tashi tasen agütsür. Asemer, jajar saka melulatsü, ania makümtsü. Tashi kanga ama dang masü, saka teimla jagi tashi tasen agütsür asünungji, jaja yonga, asem yonga, inyak yonga, ani süta, belem süta, aser lula makümer ta asenoki angatetogo. Ano Abijemtsü shin 13:12 ji kodang züngdangdir, kodang teimla raksar, temulung shirangdaktsür ta shia lir. Teimla ji kodang asenok dak nungi raksa aodir, temulung shirangdaktsür. Kodang asenok temulung shiranga lidir, shisatsü tajung marur, tanela tajung marur. Aser kodang asenok temulung raksa lidir, karbo pei sasa, asütsü merangba, aser asüba tashi ya taloka lir. Aser iba causes ya, taküm nung, teimla makaba, teimla sama tokba jagi, mapa tamajung inyaker, aser taküm pei taküm tashi tembangtsüsa lemtetbaji pei taküm nung timla makaba ajanga lir ta asenoki meteter. Asenoki tatalokba otsü ka angati, alima ajak rara Second World War mapang nung Jürgen Moltmann ya küm 18 liasü. Pa ya Albert Einstein idolize aser kanga dang nükshir bangba asangur taküm ka liasü. Aser theory of relativity ta asüba jagi pa kanga puadaktsü, kenabo pai mathematics nung research scholar ka university oa akümtsü ta tejangraba tulu liasü. Saka kodang alima tanabuba rara adok 1944 nung pai onüba agi masü, saka German soldier ka akümtsüsa mapang tensa jagi benerudaktsü. Pa sepai ka ama tongpang nung küm ka lir külen 1945 koba rara temang aru, iba mapang nung British nunger soldier mezüngbuba ajuruba dangji pai pa sasa surrender asü. Pa surrender 1945 nung sür külen 48 tashi nung concentration camp balala nung ka nungi ka, ka nungi ka ta melentepa liasü. Tepok dak aliba mapang nung, chiyongtsü mapang shitak nung magütsür, timtem ulura, mapa jenti nükdaktsür, aser temerenshi jenti lir. Aser iba mapang nung, külem prisoners of war, aika timla samar, parnok sadok ta otsü nungji shia lir. Jürgen Moltmann aser par tembartem tenüng agi majar, jail nung alirtem parnok number kaka agütsür, aser tatishi agi 144, 67, 99 ta ajaba amai number ajanga dang pei tenüngji ja liasü. Anungji parnok identity maka iba mapang nungji liasü. Joko free world ta asübaji parnok taküm nung mangutsü südi. Yamai nung tepok dak, timtem nung, tushi nung taji tajemtsü maka alitsü no ta shisatsü ramar timla sama aoba mapang nung Moltmann-i aina ka mulung senepdakja liasü. Saka item timtemji mokoktetdi tepok dak aika dang asü. Moltmann-i kenü American nunger chaplain ka ajuru, aser tepok dak alidang pa nem New Testament den Tenüngsang Ken kaket aküba laishiba ka agütsü. Ano koshia pai ibaji azünger, ano tepok dak aliba mapang nung Young Men Christian Association ministry ajanga pa taküm ka dang melenshidaktsü. Aser pai pa nem timla tasüng agütsü, kenü alima rara temanger külen, ano iba tepok dak nungi Germany aotsü, aser ozü lima dang masü, saka meimchir aliba lima ya tali tajungba alitsü asoshi balaka, tejenima nung masü, saka tasenba ka yanglutsü ta asüba Moltmann tangatetba tulu liasü. Pa tepok dak aliba mapang nung, tasüba majuru, timtemji pai koktet, aser aji kechi agi ta sür bangla timla jagi liasü. Hope was his inner driving force. Telung nung ani mesüdaktsüba, nung mesüdaktsübaji, timlaji, pa taküm nung liasü. Aser kenü nüji tia dang yarur külen alima yanglutsü ta pai temulungteba tulu liasü. Pa jail nung aliba mapang ya küm 18 nungi 21, adolescent period tatembanglen, aser joko pa asangur küma odar nung angazüktsüba shisatsü nung, tanela nung, aser shimang nunga tashi taliba tajungtiba mapangji pa tepok dak liasü. Küm 22buba aser 1948 nung pa tepok dak nungi adoker Germany aruba mapang nung pa tepela tulu nung temulungteba tulu ni ozü lima tajungba yanglutsü ta aru. Saka pa kodang aru, tembartemi aser ano tejen lenirtem to agi, aki yimya to agisa, rara mapang nung bomb injang agi, mi agi aser teraksatsüba balalaji yanglushiba angu. Pai ashi, asenok tejen yimya ya majung, idaki temoatsü mali, kechiba tejen yimya nung asen lima yanglushitsü. Tamajung yabo indoklaba, aser inyakyim tasen ka nung, Asenoki yanglushidi ta asüdang parnoki memulung. Pa tasemidaktsüba aser tejashi tulu liasü, saka Moltmann-i iba nung tasemitiba mekümdaktsü. Pai ashi, asenoki tang inyakba ya kechi, iba yabo i tasen bottle tejen nung inyakba amai. Aser Laishiba nungji ashir, i tasenji kodang bottle tejen nungji inyoktir shiküp tejen nungji pokmatsü. Aser iji yimshi jawa adoktsü, bottle ji araksa adoktsü. Anungji tasenji pongtang tasen ka nung inyokra, iji akümzüktsü, pongtangji akümzüktsü, aser iba jagi asenok nem teyari bener arudaktsür ta Moltmann-i shia liasü. Temeim tembartem, tanü iba lockdown asüba iba ya renema maliba mapang ka nung, ajungmena dang asenok dangi bener arutsü, mapang tajung asenoki alangzüka mayu. Sentepi aotsüba, sarasademtsüba, kenadantsüba, kuli asütsüba mapang peria dang liasü. Saka mapang tajung sür külen, tanü onaka motaba mapang nung, motaba mapang ka nung, sentepi aruner, kentener, sarasademner, kuli sener, saka mapang jagi tanü bener marudaktsür. Rongsen nung asenok renema maliasü. Shisatsü nung renema maliasü. Temang asoshi asenoki healthcare renema maliasü. Aser tanü iba tiakati aitera aliba mapang ka nung, sürabangla, na ya ne tangatetba aser ternemshiba kechi, kamblasen, kecha masür, kelar, ni minyak yongkela, tangar inyaktsü nungkoda, lenir lir nungkoda, ta asüba jagi dangbo asenok matemtsü. Ni asenok na yongzükner. Asenoki timla mesamali, iba mapang ya süi tema wadoktsü, amangji süi tema wadoktsü, yipruji süi tema doktsü, tsünglu arubaji süi tema doktsü, aser kenü anü apuba mapang tajungji arutsü. Timlaji mesamai, asenoki iba nungji rangloka tati. Timla ya sürabangla kechi, the power of hope. Timla tashi jagi na, asenok nem tashi tasen ka agütsür, lula mudaktsür, anisüda mekümdaktsür, tezü danga mekümdaktsür, saka shisatsü temerük tajung, nükla tajungji asen dangi bener daktsür. Ano danger of hope, timla nungji lendonga lir. Kodang asenoki jenjangmong kecha maka, kuli kecha maka ser, angutsür, ajungtsür, inyaktsübo mebilemer, aotsübo mebilemer, saka asenoki imlarabangla iba jagi asenok lendong aser timtem jagi beneritsür. Anungji kechibo imlatsüla, kechibo meimlatsüla, asenoki iba ya bendangteta asenoki amshitsüla. Kechiba asenoki timlaji samakodaktsür. Aseni tai angatetra, makoktsü ta bilemra, majungtsü ta bilemra, pessimist, majungtsü nung, makoktsü nung, ta kodang asenok temulung jangjagi aitir, iba mapang nungji asenok timlaji samakodaktsür. Mapang tajung alangzükbaji kanga dang asenok asoshi tongtibang ka lir. Temeim adianutem, tashi temetetri, health is wealth ta shiba ya koda. Anema alibaji rongsen ado. Tanü lima ajunga nung rongsen bilensa bilen yokba, iba ya anema alitsü asoshi, aser arishia alitsü asoshi inyaker masü na. Sürabangla kechiba asenoki, asen temang atema ya, alishia anema ali nungdang, arishia ali nungdang taneler atema inyaktsü. Aser aliba dang lokti yimten atema, kibong atema inyaktsü nungkoda. Anungji asenoki anema aliba nung ya mapang rongsen indokti, shisatsü indokti, shirang dangdang doctor bushitsüba masü, saka meshirangtsü asoshi, ni doctor aser nurses kar dang asüngdang aliasü. Nenoka medical science azüngba MBBS course nung ya, specialization agiba mapang nung ya, Tashidak aneptsüba indang ya timba kira asü, anema litsüba, meshirangtsüba atema ya chorus nung ya timba akir. Ta ni parnok dang, asaya mener ama saka ochi o, ni aibensa medical services nung alirtem den jembir. Ni bilemer, meshirangtsüba, anema litsüba nung ya, rongsen aser mozüji timba indoktsüla, ta ni bilemer. Anema lir bangla, tangar mozü ki aodang, crore lakh junga indoker, na anema lir iba senji na kar nung koda. Tanü Nagaland State, takaba ajak bentener, anema litsü asoshi, asenoki, rongsen ajak tokoka inyakba asenoki meteta lir. Temang anema litsüba, tanela nung anema litsüba, tanela nung kechi tashir anema lir. Iba alima nung ya dang asenoki yimlar, kotak nungjibo meyimlara, asenok Christian ka ama tamangji külen ya aor. Anungji alima nung dang masü, saka tenük agi manguba, kotaker jenjang, tanelar temoatsü, iba nungji asenoki amangtsü. Tasembuba nung kibong ya koda. Tanü asenoki kibong nung mapang per ya dang indoker. Ita sempezübuba tashi arur. Yamai asenoki kibong nung temulung agütsü asükla, tanü lokti alima ya tanga aliba mai malila, tajungba kümer lia, ner kibong nung azük nung, ozü kibong azük nung alima junga adoktsü, kibong nung liang mano ta asüba slogan ya menurang bener arutsü. Self-reliance and self-sufficiency. Pei sasa metaloka, pei sasa peria, tsüsenteta chiyungtsüba ya koda tongtibang. Tanü outside of Nagaland nung merijang aika arur. Item ya tanaben city jagi miba aotsü asü masü. Miba aotsüba lenmangji kanga sadamba bu mangur. Tashi temeter jenti baogo. Ano tashi temeter jenti adoktaki. Süra Nagalima nung parnok atema mapa kechi kar, kechi chia jema litsü, iba ya tasüngdangba tulu lir. Yimten lenirtemi, civil society temi, arogotemi, kanang arogoa shisadangtsü mapa ka lir. Ali dangi meyipti, asen ya kokba tzü momo dangi meyipti, aser pei sasa, inyakteta, chia jema peria litettsüsa, asenok Naga nungertemi bilemdangtsüba mapang ka tongogo. Kodang temang nung anema litir, tanela nung junga litir, kibong junga litir, pei sasa rongsen nung nokdakteta litir, yimten lokti tebilemtsü makatsü ako. Item ajak ya, kibong aser kija takümji dang anema junga lira, ajak ya junga toktsüba ser nung, asenoki yimten dak dang yimlar, arogo dak dang yimlar, sorkar dak dang yimlar, onok nem mapa koa, mapa koa. Master degree akir, graduate aser, technical balala nung azünger, aser scholar, researcher jenti dang adokogo. Saka government mapa nung itasen jia litsüba dang pushiteper. Mapa ya shibai adokdaktsütsü. Tazünger jagi mapa adokdaktsütsüla. Takar jagi adokdaktsütsüla. Temeteter jagi adokdaktsütsüla. Lokti jagi aser yimten arogo jagi mapa ji adoka asenoki asen sasa inyaktsüba ya mapang tongja tongogo. Tanü asenok pei dak dang metaloka aliba state ka, shiluka kümer, tangu mesashitet aliba mapang ka nung, iba lockdown period ya temoatsü ta sener ako. Ita asem nung ya ni COVID-19 agi masü, tanga tashidak agi shiranga aliba asüba funeral service ni pungu tashi agiogo, metemer agiogo, Nagaland nung aika agiogo, saka Nagaland nung COVID agi asüba asen state nung kata mali. Tasüba death rate ji kodang bilemdangdir, COVID-19 agi asübaji kanga minimum nung lir ako. Tanga tashidak agi asüba, ya jemba agi, drugs mozü achiba agi, mesüra bangla ano cancer agi, mesüra bangla diabetes agi, tanga tashidak taya tetsür agi asüba timba, rara nung asüba, accident nung asüba, itemji tasüba timba lir nung koda. Kechiba COVID-19 ya mai tsübuteper. Tsürabur kati ashi, pasürba COVID-19 ya asenoki kanga tsübuteper. ajak ya masü yonga. Coronavirus tsübuba ya 50% jagi danga Tsüngrem ya tsübua li nungbo Nagalima ya jungwa toktsü ta tsürabur kati kanga ashiba ni bilemteter. Aji shitak asü tsübu yamai tsübur, tashidak mena tsübu yamai tsübur, saka Tsüngrembo metsübur. Temeim adianutem, Tsüngrem dak tashi lir. Vaccine jia Tsüngremi nguteterang yua kar. Saka scientist temji tenükji zübangtsür, Tsüngremi ano mapang matongwa ta ser iba vaccine ji meimanga yuja kar. Pai iba mapang nung lapokdaktsütsü nung, Tsüngrem dak kar nung, süngkoji arutsü, mesena poktettsü, tashidak balala poktettsü. Saka Tsüngrem dang sarasadema, ngutetdakjang, onok nem taneptsü agüjang ta kodang sarasademdir, Tsüngremi agütsütsü. Temeim adianutem, na kechiba timla sama lir? Timla ya na, tashi tasen agütsür di ya. Chiyungtsü tajung mechira, yimra yimshia agi ya, mela mela tonger. Tashidakji temang nung karang toa toker. Vitamin akaba, chiyungtsü shidak chia lir bangla, tashidak agi mashima tonger ta shiba amaji. Timlaji mesamai, asen taküm nung kodang lijir, na tebilemtsükur kanga dang pongba küma adoktsü. Timla samaba ajanga mapa tamajung inaker. Timla samaba ajanga kaza dang kidanga lir. Timla samaba ajanga mubutepi alir. Saka kodang timlaji tanela nung, shimang nung, shisatsü nung, asenoki tashi ta lidir, asenok nem tashi tasen agütsütsü, mongzü ama ima totsü, jajatsü, asemtsü, mululatsü, ania makümtsü. Tashi tuluba nung, takaraba nung asenok nükji nung tonga odatsü. Anungji, Tsüngremi iba onük ajanga moajang sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, na timla kaba Tsüngrem, nai kechi tenzük, ibaji tembang inyakba Tsüngrem, tamang kataba Tsüngrem, aser timla ajak na nungi lir, timla jagi dang onok, Kibuba taküm lidaktsür. Kotak timla nung amangba ne shirtem, alima nung timla mesamatsü. Kotak lima dong tashi, alima nunga tasoshia, jangratema nai mulungba ama lir külen, kotaker limaji onok nem, Kibuba ya agüjangma no ta, Oba na nungi dang, ozü Naga nungertem asoshi, ne chirtem asoshi, temoatsü meshia, tenüngsang agüja sarasademer, saka nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen.